Хисеп палли, халӑхсен туслӑхӗ тата ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗсемпе хакланӑ унӑн ӗҫне. Ҫак эрнере вӑл ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Сӑмах Леонид Прокопьевич Прокопьев пирки. Партин тата патшалӑхӑн паллӑ ӗҫченне сума суса асӑну каҫӗ иртрӗ. Леонид Прокопьев Чӑваш Автономи Республикин Министрсен Канашне 14 ҫул ертсе пынӑ. Национальноҫӗсен патшалӑх комитечӗ, Аслӑ Канашӑн пайташӗ. Кирек ӑҫта пулсан та ӑна пуҫлӑх тилхепине шанса параҫҫӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрта Чӑваш Ен вӑйлӑ аталанса пырать. Шупашкар ГЭСне тума пуҫлаҫҫӗ, оперӑпа балет театрне хӑпартса лартаҫҫӗ. Леонид Прокопьевич ертӳҫӗре тӑрӑшнӑ вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ нумай объект ҫӗкленет. 70-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче Чӑваш хӑмла пром пӗрлешӳре пуҫлӑх пулнӑ Петр Ивантаев Леонид Прокопьев ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр ҫын пулнине палӑртать. 80-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче эпӗ ӗҫлерӗм Чӑваш Республикинчи хӑмла тӑвакан совхозсен объединенийӗн пӗрлешӗвӗн руководителӗ пулса ӗҫлерӗм. Вот Леонид Прокопьевич вӑл вӑхӑтра республика пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи туса илекен хӑмлан 85 процентне тӑватчӗ. Вӑл урӑхла каласан, хӑмла пирӗн вӑл чухне вӑл пирӗн лицо теҫҫӗ республикӑн мӗне пулса вӑл. Республикӑна хӑмлана пӗлеҫҫӗ, значит республикӑна пӗлеҫҫӗ. Вӑл вара пӗтӗм ыйтусене татса парас енӗпе мӗнле ыйту татса памалла, Мускавра правительствӑра ытти вырӑнта хӑйӗнчен илетчӗ. Нихҫан та айккара тӑрса юлман. Питӗ нумай ыйтусене татса панчӗ, питӗ нумай пире пулӑшрӗ вӑл. Канӑва кайиччен вӑл Мускавра тӑрӑшнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче те ӑна яваплӑ ӗҫ шанса панӑ. Раҫҫей Федерацийӗнчи наци ӗҫсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитетне ертсе пычӗ. Калас пулать, ҫак комитета туса хунӑ 1917-мӗш ҫулта, революци пулнӑ хыҫҫӑнах, ун пӗрремӗш ертӳҫи пулнӑ Иосиф Виссарионович Сталин. Ун хыҫҫӑн Леонид Прокопьевич ӗҫлерӗ вӑл Россия Федерацийӗнчи федераллӑ собранин аппаратӗнче ӗҫлерӗ. 10 ҫул майлӑ ӗҫлерӗ унта вӑл. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ йӗркеленӗ асӑну каҫне хутшӑннисем Леонид Прокопьевич пек пуҫлӑхсем паян нумайрах пулмаллине каларӗҫ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене кӑтартса паракан кӗнеке кӑларасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Бахтияр Вильев.